Pasaray, igaman ni Tatay Melchor, takin kanigid arupa na, kaputa angalin nati sakit, kenapges ti sugat na o patngal dawen tinapalabas. Istorya na, agarop alas 9 tagsapa idi biyernes, nauram ti pagtenganda, iti sitio Pitaw, bagalay tayong abra. Apang ko pala, diretso da dyan ngamin, nagana dyan baboy. Diretso amay tinta, napanak tinta. Ita lang ba? Hindi nangala dyan baka, ay nang yalisa. Papinom ko iso na, madam. So, hindi ko, agpuk ko da, pag-iso mo, da kintan. Kasi daga, madam, da, yan, di ba? Diretso. Da pala, ko, Awan ni Salbarser. Dajay nga po, limang, Eric, madam, ko, nadabasi nga. Milyan. Naira na, anapan naglako ni Nanay Elma, idi napasamak ti insidente. Napang kami nga naglako jay, bagalay jay kanak-anak ko, pang ko kinadkaduan, sa makilala ko amot. Kadi sumang po takon amang po, mayak ito yan, kastoy mo to, nadoda mo ito yan, amang nga kuhan, kukuang sibsibogan, mawanin ma'am, talaga kastoy na. So bale dayto yung tinam sa akan dati balay da Nanay Elma kun Tatay Melchor, kas makita yo, puro uging iti aglawlawnan, bale kuna ni nanay aramid iti tabla iti agsit konsuelo da. So posible da pay matintirason no apay nga nadaras nga nagkayam kam iti uram. Bale dayto nga part iso ti nagserbi nga salas da, and then dayto matiti nagserbi nga patagwab da nga segon ka ni nanay nga rod kat dito nga naipenpen da jay nga pulo nga sako iti irik. So bale di maururamon dayjay dati balaydan ni tatay pinadas nangin salbar dayjay sumagmamanong irik. So naisalbar na ti 5 pag segon ka ni tatay apaman nga alaan na di may kalima nga sako ti irik dayjay meten nga time nga nauram or nasugatan dati rupa na at the same time pati dayjay imanakot na sinit. Kuna ni Tatay Melchor, posible a short circuit tinagtaudan ti uram. Kunamet iti asawa na, posible analiwayan nga aron ti makay gapo. Masansana ang makapatang tinasaya ni Tatay Melchor. Ngem, pasaray saan. Rason a personal adinanon ti RHU tayom para ti maipaay nga agas. Naamuan mi nga dagji biktima kathaan na kayat iti agtumar iti agas na ken physically garud nga na apektaran iti rupa na iso nga imay mi dinanon mismo iso na diti balay datap no maidanon mi di agas na ken may sapay han nakano kay iti agtumar ngamin iti agas na iso nga si kami mismo ti imay dito itap no may palawag mi kanya na ken ti pamilya na iti importansya iti pinagtumar na iti agas na. Temporaryo ngagnanaed dagiti asawa ti kalapaw ti kanakanda. Awan pulos na isalbarda malaksit iti irik ken net a pagbilaganda. Agkidkid daw ti tulong ni Nanay Elma kadagiti addaan na sayaat a panagpuspuso. Oray no, dayta kaslata, pangnayom min amam ti kwati dayta balay min ma'am. At damit ten pakpakuna at tulong ang naawa ti pamilya manipod iti LGU ken nagiti kakabagyanda. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.